Projetu infraestruturas haat iha munisípiu Viqueque paradu. Asesór tékniku Ministériu Obras Públikas hamutuk ho nia ekipa durante semana ne'e halo fiskalizasaun ba empreza sira ne'ebé mak daudaun ne'e dezenvolve hela projetu estrada no ponte sira iha postu administrativu sira ne'ebé mak pertense ba munisípiu Viqueque, hodi ko'alia ho emprezáriu sira ne'ebé kaer obra hirak ne'ebé mak daudaun ne'e implementa hela iha terrenu. Husi fiskalizasaun ne'e ekipa husi MOP identifika projetu haat mak paradu hodi abandona servisu. Entre projetu hirak ne'e ida mak reabilitasaun estrada husi postu administrativu Ossú ba suku Nahareka, ne'ebé responsabiliza husi empreza Costa Keu Unipessoal Lda. Hafoin halo vizita ba projetu sira, asesór tékniku Ministériu Obras Públikas, Rui Hernani, revela kona-ba problema ne'e. Iha ekipa ne'e, prontu, ami objetivu prinsipál maka tenta halo monitorizasaun no avaliasaun ba obra sira ne'ebé maka la'o daudaun. Tanba monitorizasaun ne'e, prontu, atu akompaña husi besik, karik, prontu, iha difikuldades balu ne'ebé mak presiza intervensaun husi governu sentrál. Tanba depois de ida-ne'e, ami identifika, depois de identifika difikuldade sira ne'ebé maka empreza sira ou, portantu, destakadu sira enfrenta, tenke informa fila fali, halo relatóriu ida ba ministru ou señór vise-ministru, para depois hola medidas preventivas. Tanba ita, maski ita 20 anos independente ona mós, buat ida obra ne'e iha ne'ebé de'it, asuntu ne'e sempre iha hela de'it. Tantu asuntus sosiais, asuntus téknikus, em que buat ne'e sempre akontese iha ne'ebé de'it. Agora, kazu ida Viqueque ninian ne'e, iha buat lubuk ida maka ami identifika, portantu, iha obra haat ne'ebé maka paradu, i empreza, portantu, la iha kapasidade atu kontinua. Sira abandona, neste kazu, portantu, sira abandona, ne'e. Iha balu mak paradu, pakote haat mak paradu. Signifika katak, prontu, bele mós, orsida enkontru mak ita haree took, mas iha balu mós tanba iha rekursus balu ne'ebé maka sira karik sira la iha, ou sira-nia forsa la iha, ita buka tenta atu hatene took tanba saida mak sira para, tanba iha balu ne'e para to'o 6 meses ona ne'e. Ekipa GMN tenta atu konfirma ho emprezáriu sira ne'ebé abandona projetu, maibé sira-nia parte la marka prezensa iha enkontru entre ekipa husi MOP no emprezáriu sira. Luciano Amaral, Tito Silva, GMN.